Kèng coma mangkèn molaè bâdâ pemahaman-pemahaman, ca'èpon ngèrèm Fatihah, ngèrèm Yasin nèka ta' dâpa' ka kobhurân, ca'èpon. Èngghi, bâdâ sèttong mana dhâbu sanèka. Ghulâ mon apidato è man-kamman bi' ghulâ èkabâlâ. Sèttong bâkto ghulâ nèka toman ètelpon bi' orèng Malaysia. "Kèyaè, dân ghulâ ngèrèm pulsa, tèngghuwâghi maso'." Ètèngghu bi' ghulâ, aèssè 50.000 HP. Pulsa dâri Malaysia, 50.000 èkèrèm ka Madhurâ, ka HP nèka maso'. Ghulâ mèkkèr, "Mon pulsa dâri Malaysia ka Madhurâ èkèrèm maso', masa' ngèrèm Fatihah bân Kulhu ka kobhurân ta' dâpa'? Pas malaèkat kala' ka pulsa jâ." Yâ ghâllu la, mon dhâ-padhâ maèn kal-akalan ghâllu. Gus Dur toman tanya'aghi, "Yâ, Gus, orèng ngèrèm Yasin ka kobhurân ngèrèm tahlil dâpa' apa enjâ'?" "Dâpa', jâng Gus Dur." "Mè' èpangghi, Gus." "Iyâ, jhâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Kata sanèka, Ka'. Anapa ghulâ mè' ngangghuy hokom akal? Karna mon ngangghuy hadis, ghulâ qala Nabi, qala Allahu Ta'ala. Kapan ghubur sampèyan èkaloppaè dhâggi'. Pas tanya'aghi, apa yang ta' tao, jâ' tao, qala èko. Ketika sampèyan marè maca tahlil, maca Yasin, la pas dhâr-nyandhâr, pamèrèng koncana lè ètemmo jâ' ta' tao bi' malaèkat. Iyâ, saghâllu la. Pas angka' tanangnga, "Pangèran, ghulâ sè maca Yasin bân Kulhu ghi' bhuru kassa' èkèrèmmaghina ka emba, ka ghuru, ka rèng rowa." Padâ pa'aghi, sènga' lho. Malaèkat akoto' jâng sèttongnga. Ètarèma, Kè. Sèttongnga nyambit tapok marè. Iyâ, mon pas èberri' sènga' ka Pangèran ka'angghi. La adu'a, "Ya Allah, padâ pa'aghi, Pangèran. Ka'dinto pamaosan èkèrèmmaghina ka bapa', ka embu', ka emba sanèka." Èngghi, dhigghâl ta' osa ca' Arab. Èghâbây mau'idhah nèka, enga' ka patè nèka cokop pastina. Makè ta' osa nangghâ' pangajiân. Kèng sayangnga ghulâ bân sampèyan ta' toman enga' ka patè. Enga' ka kèr-pèkkèran pangaterro ta' dâmpa'-dâmpa', pangaterro ta' dâm-rè-marè. Marè sèttongnga bâdâ polè, terro HP, HP-na bâdâ terro sepèda, sepèda ollè terro mobil, mobil ollè terro trek, trek bâdâ terro bis. Bilâ sè marèya? Èngghi napa èngghi? Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, tapè jhâ' sampè' kaloppaè akhèrat. Polana ghulâ pidato sanèka sampèyan pas ambu sè alako. Lagghu' ghi' lagghu' pas moter tasbih è langghâr molaè sobbhu sampè' dhuhur ta' ambu sakalè. Enjâ' mattowana ngoca' dhi tèmorra tanèyan, "Poter tasbihna, Cong, mon lapar kella tasbihna, jâ'." Alako, pasemangat, kèng jhâ' sampè' loppa ka ibâdâ, karna kaulâ ajunan è dhunnya coma ngampong lèbât sakejjhâ', sè bhâkal abit è akhèrat. Kèng tor kadhâng manossa nèka bi' napso ètèng-bhântèngngaghi. Bânnè karo èghibâ, ètèng-bhântèngngaghi. Mangkana manossa nèka lahir tanangnga marghâ. Anapa sabâb? Manossa nèka andi' tabi'at terro ngadhibi'na, terro nya'-bânnya'na, terro dhi'-dhibi'â kabbhi. Mangkana bâji' nèka lahir marghâ kabbhi tanangnga. Mangkana mon ta' kalèro, ketthang bân manossa nèka sara'an manossa. Ketthang mon nemmo gheddhâng sè massa' sèttong, sè massa' èkakan, ketthangnga buru. Kèng mon teppa' ka rèng dhunnya, sè massa' èkakan, sè matta èpèkol è karpet. Oke. Pramèla dhâri ka'dinto, kèng mon sambi enga' jhâ' abâ' bhâkal matè, bhâkal abâli ka Allah. Sè aslina, dâ' bhidhâna soghi bân malarat, manossa nèka panta matè dâ' bhidhâna. Èngghi napa èngghi? Pasoghi'i sampèyan. Pabânnya' mobilla. Mon parlo, ngobu maghi bâllu' mobil. Kapan matè, ta' èangghuy mobilla, Ka'. Pagghun kathèl sè paraddhu. Mangkana mon sampèyan mangkèn long-molong mellè Avanza ta' kowat, mellè kathèl bhâi. Èngghi, Bang. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè molja, Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Sanusi Ali, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Masiruddin, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Syafi'i. Bâdâ sadhâjâ para kyai sè hadir, para asatidz, para muallim. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, bini seppo. Secara khusus, pemangku Dhisa Durin Tèmor. Alhamdulillah, pada malam hari ini hadir di tengah-tengah kita, ghi ka'dinto Bapak Samsul Arif, sekaligus beliau merupakan salah satu anggota legislatif Kabupaten Bangkalan, sè sanget abdhina ta'ati bân sanget abdhina hormati. Bâdâ sadhâjâ para seppo tokoh masyarakat, tor jhughân ta' kalèp sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Dahlan sakeluarga, sè ka'dimma neng kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara saèbu arè dâri almarhum Haji Nur Halim, tor jhughân dâri almarhum, almarhumah Adimah binti Dimin. Bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat dâri keluarga Bapak Dahlan. Samoghâ sadhâjâ pamaosan, sadhâjâ sodako sè ampon èatorraghi dâ' bâdâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa'a. Sehingga sadhâjâ almarhumin, almarhumat dhâddhi orèng sè kèngèng rahmat bân ni'mat Allah è alam barzakh. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan kasempatan malem mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong, meskipun bâghellâ' ca'èpon saarè ojhân. Tapè alhamdulillah, kabâdâ'ân ojhân ta' ngobâ niyat bân kacintaanna kaulâ ajunan dâ' kasaèan, sehingga sadhâjâ bisa hadir. Aslina mon jhân-ojhân nga' nèka, nèka sè nyaman bânnè ngajhi. Apè-tampè. Nampè kalambhi maksodda èngghi. Tapè karna ajunan atèna sareng Allah èparèngè hidayah, èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng saè, kabâdâ'ân leddhuk èjâ-kajâ, kabâdâ'ân sengka èjâ-kajâ, cellep pagghun dâpa'. Mon masalah kèngèng soro ta' ojhân, ma' jhâ' dhing mangkèn nèka nambhârâ èngghi, pagghun ojhân ta' bisa. Mangkana kaulâ serrèng acarèta è man-kamman, dhimèn Kè Abdullah Sakhol Bhângkalan, ghi' odi'na. Nèka toman ècabisi sèttong masyarakat. "Kèyaè, dhân kaulâ nyo'on barokah dâ' ka ajunan." "Ponapa?" "Dhân kaulâ abâdâ'aghina acara, nyo'ona barokah mandhâr ta' ojhâna." Èjâwâb sareng Kè Abdullah Sakhol, "Ghâmpang mon terro ta' ojhâna." "Ponapa, Kèyaè?" "Sè partama, maca Ayat Kursi nem kalè." "Èngghi, Kèyaè." "Sè nomer duwâ' napa, Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Maksodda kadhi napa? Mon acara bâdâ è bâkto nambhârâ', nèka bânnè kèng ta' nyarang, makè nyarang apa ghun duwâ' sèngghi. Cè' lakar bâktona ojhân, la mon èsabâ' mor-nèmor sè dhiddhi', kassa' sè mon nambhârâ', sè mon nèmor, adu'a, mè' pola teppa' ka terrang èngghi. Tapè alhamdulillah, justru kabâdâ'ân ojhân ka'dinto dhâddhi kasaèan dâ' ka orèng Islam. Karna Kanjeng Nabi adhâbu bahwa sala sèttong du'a sè bi' Allah nèka ta' ètolak, otabâ du'a nèka pastè ètarèma, inda nuzulil ghais, akadhi toron ojhân kadhi ghellâ'. Dhâddhi ojhân nèka bânnè bahaya. Justru Kèyaè Ontap, Kèyaè Ontap Teloko dhimèn messen ka na' potona, "Sènga', Cong, engko' budiyân mon matè, mon èyaholè, pateppa'aghi ka ojhân." Aponapa sabâb? Karna ketika du'a ka'dinto kabhârengan kalabân ojhân, maka setiap du'a ka'dinto bi' Allah ètarèma, tadâ' sè abâli, bân tadâ' sè ètolak. Mandhâr acara malem mangkèn teppa' saka'dinto bâdâna. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam terang, sehingga kaulâ ajunan kalabân terang èlmo bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Ada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asmana Malik bin Rabi'ah. Malik bin Rabi'ah ka'dinto acarèta, sè carètana ka'dinto ètolès sareng Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin. Sahabat Malik bin Rabi'ah adhâbu, "Baina julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ketika kaulâ toju' areng-sareng amo-sèmowan kalabân Ghustè Kanjeng Nabi, "Idz ja'ahu rajulun min Bani Salimah." Tiba-tiba, ro-moro dâteng sèttong orèng lakè' dâri kalompo' Bani Salimah. Ketika sahabat Malik bin Rabi'ah bân para sahabat sè laèn aghi-lèngghiyan bân Kanjeng Nabi, pas dâteng sèttong orèng lakè' dâri Bani Salimah. Rèng lakè' nèka ta' abu-dhâbu laèn, ro-moro atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng towa, baik rèng towa lakè' otabâ rèng towa binè' ampon adhingghâl dhunnya, ampon sèdhâ, ampon abâli ka Allah, na' poto nèka bâgi bâdâ kalakowan bhâghus sè kodhu èkalako mon rèng towa la adhingghâl omor? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Bala, bâdâ." Ponapa, Kanjeng Nabi? Mon la sèdhâ mè' ghi' bâdâ kalakowan bhâghus? Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, sè partama, "As-shalatu alaihima," adu'a'aghi orèng seppo duwâ' sè ampon adhingghâl dhunnya. Sè nomer duwâ', "Wal istighfaru lahuma," anyo'onnaghi sapora ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Sè nomer tello', "Wa infadhu ahdihima," nerrossaghi parmènta'an-parmènta'an otabâ wasiyat-wasiyat orèng seppo ghi' odi'in. "Wa silatur rahmi allati la tusalu illa bihima," nyambhung bhâlâ sè bhâlâ nèka ta' bisa tekka kacuali èsambhung bi' orèng seppo. Mon rèng seppo mangkèn la tadâ', maka na' poto ka'dinto kodhu nyambhung bhâlâ sè dhimèn toman èsambhung bi' orèng seppo. Sè terakhir, sè nomer lèma', "Wa ikramu shadiqihima," amolja'aghi bhâghus dâ' ka kanca-kancana rèng seppo. Dhâddhi orèng sèdhâ èdu'aaghi bi' na' poto ka'dinto merupakan bentuk kasaèyan, bentuk ngabhâktè, bentuk mabhâghussa na' poto ka orèng seppo. Kalabân bhâsa laèn, na' poto nèka mabhâghus ka orèng towa bânnè ketika ghi' odi' bisaos, tapè ketika sèdhâ pagghun bâdâ kalakowan untuk mabhâghus ka orèng seppo. Mala neng hadis laèn, sè hadis nèka ètolès sareng Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innar rajula la yamutu walida." Bâdâ sèttong orèng lakè' èdhingghâl wafat sareng orèng towa duwâ'ân. "Wa huwa 'aqqin bihima." Kebetulan rèng lakè' nèka korang ajhâr ka rèng towana lambâ' ketika ghi' odi'. Rèng lakè' nèka masakè', rèng lakè' nèka bângal, rèng lakè' nèka langka, rèng lakè' nèka ta' masenneng ka rèng towana ketika rèng seppona ghi' odi'. Mangkèn rèng seppona ampon sèdhâ, pas kadhi napa nèka? Lambâ' langka bângal masakè', rèng towa mangkèn ampon sèdhâ. Kadhi napa carana mènta sapora? Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima." Kèng ana' sè korang ajhâr nèka bân bâkto adu'aaghi orèng towa ta' bu-ambu. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Maka bi' Allah, ana' sè korang ajhâr ka rèng towa, sè langka ka rèng towa, sè masakè' ka rèng towa, rèng towana mangkèn sèdhâ, mènta sapora la ta' bisa. Kèng mon ana' nèka pas ghellem adu'aaghi ka rèng towa, ana' sè langka nèka bi' Allah pas èhapus tolèsan langka, pas ètolès ana' sè ngabhâktè, ana' sè mabhâghus ka orèng seppo, kalabân catetan, ana' nèka adu'aaghi orèng seppo ketika rèng seppo sèdhâ. Hebat ta' hebat? Ongghuwân kadâ'. Iyâ, ca'na Kholil bâdâ hadis neng Ihya. Koca'na makè laghi odi' langka, korban matè du'aaghi, ètolès ana' ngabhâktè. Pas nyambit sèttong. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, mayu pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi kadhuwâ. Kapan matè pas du'aaghi, bânnè sanèka maksod hadis nèka, Pak. Mon terlanjur ghulâ ajunan kalèro ka orèng seppo, terlanjur bânnya' kasala'an, maka carana nebbhus tadâ' polè kalabân cara adu'aaghi, maka kalabân èdu'aaghi nèka dhusa èpatadâ'. Nèka bânnè karo ka orèng towa tok, mangkèn ka orèng laèn padâ. Mangkana orèng maos istighfar nèka kan sèkotta sanèka. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabi huquqi wajibati alayya. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on sapora dhusa kaulâ dhibi'. Nyo'on sapora orèng towa duwâ' kaulâ. Wa li ashabi huquqi wajibati alayya. Bân ca-kanca sè bi' kaulâ toman èpasalaè. Dhâddhi, mon èdu'aaghi nèka mangkè kaulâ bân sampèyan ta' sempat mènta sapora ka kanca sè toman èpasalaè, kor ènyo'onnaghi sapora, maka bi' Allah dhusa sè ka kanca nèka èsapora. Mangkana, mon nyo'on sapora nèka jhâ' karo nyo'on sapora abâ' dhibi', tapè du'aaghi nyo'onnaghi sapora orèng seppo bân ca-kanca sè toman èpasalaè. Maka dhusa kaulâ ajunan dâ' ka orèng sè èkadholimin bi' kaulâ panjhennengngan bi' Allah èsapora. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. Jadi acara haul kadhi malem mangkèn ka'dinto bisa adhâddhiyâghi na' poto, Bapak Dahlan, bân seluruh keluarga besar ketika bâdâ orèng seppo ampon sèdhâ. Iyâ, olèn èdu'aaghi kadhi mangkèn, maka sadhâjâ keluargana Bapak Dahlan nèka bi' Allah èangghep na' poto sè ngabhâkta, èangghep na' poto sè saè ka rèng seppo. Amin, Allahumma amin. Sè nomor dua, para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Du'a nèka termasuk tong-sèttongnga jhâlân sè bisa ngobâ kabâdâ'ânna orèng sè bâdâ è dâlem kobhur dâri ta' saè dhâddhi saè. Karna saka'dinto, Kanjeng Nabi nèka toman adhâbu sèttong hadis, "Innar rajula, innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kobhurân nèka termasuk awwal tempat dâri pan-saponapan tempat akhèrat. Dhâddhi kobhurân nèka bânnè akhèrat. Akhèrat nèka èssèna mahsyar, mizan, hisab, sirat, sowarghâ otabâ naraka. Kobhurân nèka bânnè akhèrat. Kobhurân nèka pamisa antara alam dhunnya bân alam akhèrat. Dhâddhi mangkèn nèka orèng ghi' tadâ' sè maso' ka akhèrat. Bânnè karo ommat Nabi Muhammad, dâri zamanna Nabi Adam sampè' mangkèn ghi' tadâ' sè maso' ka akhèrat. Kabbhi bâdâ è alam barzakh otabâ bâdâ è alam kobhur. È kamma alam barzakh nèka, ulama bhidhâ pendapat. Bâdâ è kamma roh, ulama nèka ta' onèng. Sè jelas kaulâ bân sampèyan iman, jhâ' alam barzakh nèka tempatta para erroh nèka èpapolong. Ulama bâdâ sè adhâbu, mon orèng nèka saè, nèka fi a'la illiyyin, bâdâ tempat sè palèng tèngghi. Mon arwana orèng mukmin, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè. Mon errohna orèng kafir, nèka bâdâ fi sijjin, è tempat sè palèng mabâ nyamana sijjin. Kèng nèka coma ijtihad, ghi. Artèna, ulama nèka ta' onèng aslina bâdâ è kamma roh. Apa-napa sebab? Karena setiap ulama sè melakukan penelitian ka alam barzakh, sampè' mangkèn tadâ' abâli polè. Dhâddhi, kèng coma ijtihad ka'dinto èngghi. Kèng coma kaulâ bân sampèyan ta' penting. Onèng tempat ta' onèng ta' penting. Sè penting kaulâ bân panjhennengngan iman jhâ' alam barzakh nèka bâdâ. Bân kaulâ sareng ajunan bhâkal abâli. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Faman salima minhu," pasèra saos salamet è alam barzakh, "fama ba'dahu aisar," maka è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Tapè, "Faman lam yanju minhu," kèng mon è akhèrat manossa nèka la calaka, kèng mon è kobhur la èsèksa, mon è kobhur nèka la ta' salamet, "fama ba'dahu asyad," maka è akhèrat orèng nèka bhâkal maso' naraka. Dhâddhi, kobhurân nèka termasuk sè nantowaghi orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ napa bhunten. Nèka ètantowaghi dâri kobhurân. Mon è kobhurân saè, bhâkal maso' sowarghâ. Mon è kobhurân nèka ta' saè, bhâkal maso' naraka. Lha, mangkèn partanya'anna, kadhi ponapa mon pas orèng seppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, mangkèn nèka è kobhurân èsèksa? Dâri hadis ghi' ghuru berarti rèng seppo kaulâ ajunan bhâkal maso' naraka. Lah, cuman ontongnga dhâddhi ommat Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi adhâbu neng hadis laèn, "Ummati ummatun marhumah." Tang ommat rè ommat sè èkalèserrè. "Tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal." Bâdâ orèng dhuli tèmor nèka maso' ka dâlem kobhur dusana bânnya', dhâgghâ padâ bân ghunong. Tapè, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng kalowar dâri kobhurân, fayughfaru lahum. Èsapora kabbhi dusana. Mè' bisa èsapora? Bidu'ail ahya, marghâna sè odi' adu'aaghi sè ngodi' ngaholèn. Lha, ketika èyaholè kadhi mangkèn, sè sèdhâ nèka sè asal èsèksa, pas èambuwâghi, èghântè'è nè'mat. Ketika è kobhurân la nè'mat, maka ghu'-lagghu' bhâkal maso' sowar. Lha, nèka ontongnga. Mangkana rèng seppo nèka torè du'aaghi. Mangkana rèng towa nèka torè rebbhâi. Mangkana mon rèng lambâ' kan messen, "Sènga', Cong, rebbhâi rèng towana, na'. Mon malem Jum'at sènga' jhâ' akemmèyanè trep-teppan." Apa-napa? Polana bâdâ hadis sè adhâbuwâghi, tiyap malem Jum'at rèng seppo nèka molè neng-enneng è adâ'na roma. Dhâddhi bi' rèng po-seppo lambâ' mon malem Jum'at jhâ' akemmè è adâ'na roma, tako' teppa' ka embana sè molè. Èro sadhâjâ poèn, sènga', Cong, mon malem Jum'at bâdâ tamoy, rebbhâi embana, rebbhâi bapa'na, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi, yâ. Sè lekko nèka kopi, Ka', èngghi. Otabâ susu, Ka', nèka sè lekko. Mon sè lekko èman, yâ sè ennèng pakalowar, Ka', nèka. Karna makè aèng potè, èghâbây rebbhâ nèka padâ. Mangkana rèng lambâ' nèka biyasa, asadhâka nèka biyasa. Kèng mangkèn orèng ta' patè osom asadhâka. Padahal lambâ' nèka zaman laèn. Lambâ' nèka zaman nèka ta' bânnya' nga' mangkèn. Kèng atèna soghi lambâ' nèka. Lambâ' nèka orèng mon andi' jhâghung nèka èpèsa bâgi dhisabâ. Arè bâgi ka ghuru, arèya bâgi majhâdhi' sè bâdâ è dhuriyân bârâ' rowa, arèya bâgi ka ponakan sè bâdâ è kènèngghâ rèko. Adhu, èterrangaghi. Zaman ghi' laèn, kèng atèna bâ'-lambâ'. Bâdâ jhâjjhi, bâjjhi ta' èambi' dâri acara, èbâgi ka matèmor, èbâgi ka mabârâ'. Mangkèn ta' osa bâjjhi bân tettel, ta' osa jhâghung. Nasè' ta' èambi' è kulkas mangkèn ghi. Èdurjân, èdurjân. Mon èkato kan bâlâmbâ sè adâ'ân nèka. Bi' Allah mandhâr bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, bân polè, dân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Orèng ka'dinto sèdhâ nèka èpangghi saè ta' saè, èpangghi bhâghus ta' bhâghus, nèka kalabân empa' parkara. Mon bâdâ orèng durin ka'dinto sèdhâ, ternyata bâdâ empa' tandhâ nèka, berarti sè sèdhâ nèka kèng orèng salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, tandhâ ponapa sè nonjhu'aghi orèng ka'dinto salamet è alam barzakh otabâ è alam kobhur? Sè partama, èpangghi jhâ' orèng nèka salamet. Èpangghi jhâ' orèng nèka bhâjjhrâ è alam barzakh. Tandhâ sè partama, ma' ka'imma saos mon bâdâ orèng sèdhâ, pasèdhâna teppa' ka malem Jum'at otabâ teppa' ka sèyangnga arè Jum'at, maka orèng nèka salamet è akhèrat. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man mata yaumal jumu'ah," pasèra'a saos orèng dhuri tèmor pas matè, pas teppa' ka arè Jum'at, "kataballahu lahu ajra syahid," maka orèng nèka bi' Allah èberri' ghânjhârânna orèng sè matè syahid. "Wa waqa fitnatal qabr," bân bi' Allah èjâgâ dhâri sèksa kobhur. Nèka sakèng moljâna arè Jum'at, sampè' mon bâdâ orèng dhuri tèmor sèdhâ teppa' ka arè Jum'at otabâ malem Jum'at, bi' Allah èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Terro ta' terro matè Jum'at? Lèma arè aghi', Kang. Lho, kocang terro matè Jum'at. Jum'at budiyân maksudnya, ngghi. Mandhâr ghi' abit, amin. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor, amin. Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ponapa tandhâna orèng nèka sèdhâ saè? Orèng sèdhâ nèka kèngèng rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, sè ètolès dâlem kètab Nihayatuz Zaid. "Irqabu mautakum salasa." Sènga' orèng dhuri tèmor, mon sampèyan andi' orèng adhinggâl omor, mon bâdâ orèng sèdhâ, coba tèngalè tello' parkara è bâdânna orèng sè matè nè. Mon bâdâ tello' parkara è bâdânna orèng sè matè, nèka nonjhu'aghi sè matè nèka salamet bân husnul khotimah. Sè partama, ponapa sè èpakontoraè? Irqul jabin. Dâi apellowan. Mon bâdâ orèng matè è ka'dinto, pas dâina ngremmes pello becca, nèka sè matè nèka dhâbuna Kanjeng Nabi kèng-kèngèng rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', wa dzarful ain, aghili aèng tèngal. Sèdhâ ampon, kèng tèngalla becca mon parlo sampè' aghili aèng tèngal. Mon bâdâ orèng sèdhâ, pas tèngalla becca, mon parlo sampè' aghili aèng tèngal, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka kèng tandhâ kèngèng rahmatta Allah Subhanahu. Sè nomer tello', wantisarul munkhariq. Sekker èlong. Kapan matè èlongnga pas sergheng. Kapan matè èlongnga pas jân rajâ. Nèka kèng tandhâna bhâghus. Kèng mon rajâ dhibi' ghi. Karna sanèka mangkèn nèka, kaulâ ri'-bâri' ghi' sennèn nèka andi' pangajiân è Pangkal Pinang. Dhâddhi sebelum berangkat dân kaulâ tes swab antigen è Sampang. Nèka pas èngghâllaghi bhârâng cè' lanjhângnga soro aghi ka èlong. Kaulâ pas mèkkèr molèna, arèya kana' mon pas matè makè ta' syahid, rajâ èlong èngghi. Dhâddhi mon kèng adâ' ponapa bânnè kèng èjumbut pas rajâ èlongnga, sekkar èlongnga, nèka kèng tandhâ orèng sèdhâ nèka kèngèng rahmatta Allah Subhanahu. Mangkana tèngghu, mon bâdâ orèng sèdhâ tèngghu bi' sampèyan, dâina, tèngalla, èlongnga. Kèng mon ompama tandhâ sè tello' nèka tadâ', ta' ollè ngoca' calaka'. Bâdâ orèng dhuriyân bâk semmo meller. Mon ngarè' ampo rebbhâna orèng sè èkèco. Kapan matè sala dâina kerrèng, aèng matana ta' aghili, pas èlongnga compet, pas ngoca', "Nga tompes kakè, yâ." Bhunten, ta' kèngèng, ta' ollè. Aponapa sabâb? Bisa saja orèng nèka la bhâghus, la nyo'on sapora ka Allah, bi' Allah la èsapora. Kèng tandhâna bi' Allah ta' èpapaddhâng. Aponapa sabâb? Karna orèng nèka mon èpapaddhâng kabhâghusânna, pas èpamello dâina, tatangghâ pas sala sangka. Eh, ngèco' rebbhâ ma' maso' sowarghâ kana'. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ mayu ngala' rebbhâna orèng bhâi. Dhâddhi tako' orèng sala sangka, makè orèng nèka ahli sowarghâ. Aslina la tobat, aslina dhusana la tadâ', tandhâ bhâghus bi' Allah nèka ta' èpapaddhâng, ma'lè orèng ta' sala sangka. Jelas, èngghi? Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', èpangghi orèng nèka jhâ' bhâghus pasèdhâna saè, sèra saos. Mon sabellum sèdhâ bisa adhâbu la ilaha illallah, orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Mon bâdâ orèng kalimat terakhir la ilaha illallah, pas sèdhâ, maka orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Kaulâ bân panjhennengngan mon asarèna, usaha'aghi ketika marè maos pamaosan asarèn, nèka totop kalabân dhâbu la ilaha illallah. Mon asarèna nèka kan bânnya' du'a. Sè dhâri Kanjeng Nabi, maca subhanallah 33, maca alhamdulillah 33. Nèka mon asarèna, bi' Kanjeng Nabi, maca Allahu Akbar 33. Dhâri ulama ètambâi kulhu tello kalè. Sampè' marè bânnè kulhu, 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 bânnè sè nèka. Maca Qul Huwallahu Ahad sampè' lastarè tello', maca Al-Falaq tello', An-Nas tello'. Syaikhona Kholil jhughân aberri' mal-amalan. Orèng dhuli tèmor, mon terro salametta sabellunna asarèn maca bismillah 21. Orèng mon sabellunna asarèn maca bismillah 21, maka ketika asarèn nèka bi' Allah èjâgâ. Romana ta' kèra tao obbhâr, èkaaman dhâri sèhèr. Nèka dhâbuna Syaikhona Kholil. Nèka ijazah secara umum. Sè asaos, mon asarèna maca bismillah 21, dhâbuna Syaikhona Kholil, orèng nèka bhâkal èjâgâ. Romana ta' kèra tao obbhâr. Ta' kèra èmaso'è sèhèr. Ta' kèra èentarè malèng. Lebbi sè maca bismillah pas sampè' sobbhu ta' ambu sakalè. Malèng ta' kèra entar ghi. Yâ, pola ta' tèdung orèng ghi. La, kapan la marè maos nèka sadhâjâ, sampèyan kan pas maos, "Bismikallahumma ahya wa bismika amutu." Marè nèka pas tutup kalabân dhâbu, "La ilaha illallah." Pas asarèn. Aponapa sabâb? Mon ompama kaulâ ajunan pas matè è dhâlem kabâdâ'ân asarèn, maka ghellâ' kalimat terakhir ampon adhâbu, "La ilaha illallah." Mon la ilaha illallah kalimat terakhir, maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ta' rèng dhurina, ta' rèng dhurjâna, mon sèdhâ kalimat terakhir la ilaha illallah, bhâkal maso' sowarghâ. Dhâddhi, makè la sè maca ghi' asarèna, sè sèdhâ sobbhu nèka pagghun. Karna sè èmaksod kalimat terakhir la ilaha illallah nèka bânnè pas la ilaha illallah, pas mèrèng matè, ghu ta' Indosiar mon dâ' iyâ. Sè maksod kalimat terakhir la ilaha illallah nèka, marèna adhâbu la ilaha illallah nèka ta' abu-dhâbu polè sampè' matè, la ilaha illallah dhâddhi dhâbu terakhir. Nèka sè èmaksod. Dhâddhi, makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn pokol 10, sè sèdhâ lagghu' dhuhur, kèng dhâri dhâbu la ilaha illallah ta' adâ kandhâ laèn, nèka maso' ka dhâbuwân asango la ilaha illallah. Mangkana carana abhâreng rèng matè, Bu. Biyasana Bu, rèng apa abhâreng rèng para' matèya. Nèka mon nèlkèn rèng matè, mon la sè matèya nèka la noro' bunte', nèka jhâ' tèlkèn kèya kopèng nèka. La ilaha illallah. Pas sè matè noro' bunte'. La ilaha illallah. Maka sè tèlkèn nèka ambuwâghi, maca'aghi Yasin bân Ar-Ra'du. Jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Bân mon rèng matèya nèka jhâ' kandhâi laèn. Jhâ' terkadang majhâdhi' matèya, ponakanna dâteng pas nèngghu ka bâuna. Pateggher, tè, pateggher. Nyampit ghutèna, pateggher, pateggher. Jhâ' pas èbâli pateggher lagi. Jhâ' kandhâi laèn. Dâteng ponakanna sè binè'. "Tè, engko' Sunardi, tè, enga', tè, tè. Engko' iyâ makè ta' enga' arapa, Bu?" Jhâ' ta' parlo enga' ka sampèyan, Bu. Sè pentèng enga' ka dhâbu la ilaha illallah. Mangkana carana nèlkèn nèka ca'èpon ulama, ta' osa li-bâli. Makè sakalèyan kor noro' bunte' ambuwâghi. Pas maca'aghi Yasin bân Ar-Ra'du. Bân nèlkèn rèng matè rèya, Bu, jhâ' jâ-kajâ. Pas èkèdhing ka bong tèmor. Kan rèng matè nèka bâdâ palèng-pèngen, bâdâ bân sè bârâs nèka èngghi. Salaè tekkeddhâghi ka kopèngnga, nèka mon è Durjân ka èngghi. Salaè tekkeddhâghi ka kopèngnga, èpakajo. Pas sè nèlkèn saarè samalem ta' ambu sakalè. Ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' èghârâ ma'mowanna ka èngghi. È Durjân sè sanèka, ya Allah, pa' ta' ambu sakalè. Allah. Allah. Nemmo dimma lagu jâ sè èwan. Allah. Molaè sobbhu sampè' asar ta' ambu sakalè. Asar ngara lesso, pas ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè?" Jhâ' ghulâ ta' cekkel bhâi, ma' lè marè, Bu', ghântè. Èghântè bi' embughâ, dhing embughâ jhung nyarèngan laguna. Allah. Allah. Jhâ' mon kèna 100 kalè makè kemmèna ngencak mon aja. Ditelkèn on-laon saos, sè pentèng sè matè nèka rèna ngèdhing, "La ilaha illallah." Mon la noro' bunte' ambuwâghi, jâgâ tako' akandhâ laèn. Mon ta' akandhâ laèn, ta' osa telkèn polè, karna nèka la cokop asango dhâbu, "La ilaha illallah." Pon, nèka sè nomer tello'. Napa sè nomer sèttong? Dulan. Kalè kaloppaè kabbhi. Orèng nèka èpangghi jhâ' saè sèdhâ, sè nomer sèttong, èpangghi dhâri bâktona sèdhâ. Mon bâdâ orèng sèdhâ teppa' ka arè Jum'at, berarti sè sèdhâ nèka kèng merdum. Nomer duwâ', èpangghi orèng sèdhâ nèka jhâ' saè. Èpangghi orèng sè sèdhâ nèka jhâ' bhâkal salamet è ajunan Allah. Mon bâdâ tandhâ è bâdânna kalabân cara dhâina apellowan. Otabâ aghili aèng tèngal, otabâ sè nomer tello' èlong nèka sekkar. Nèka ta' kodhu bâdâ kabbhi, sala sèttongnga bhâi bâdâ nèka la tandhâ nèka ollè rahmat Allah. Dâi nèttho' mello, otabâ dâi kerrèng kèng aghili aèng tèngal, otabâ aèng tèngal bhunten kèng èlongnga pas jhân sekkar ketika sèdhâ, nèka tandhâna orèng nèka saè. Sè nomer tello', mè' èpangghi jhâ' saè sebelum sèdhâ sempat adhâbu, "La ilaha illallah." Sè nomer empa', mè' èpangghi jhâ' orèng sèdhâ nèka salamet è dâlem kobhur. Mè' èpangghi jhâ' sè sèdhâ nèka kèngèng rahmat Allah bân ta' èsèksa è alam barzakh. Ca'èpon Kanjeng Nabi, è ma'-ka'emma'a saos, mon bâdâ orèng sèdhâ, pas bâdâ kalowargana otabâ na' potona adu'aaghi, ngaholè, atahlili, berarti sè matè nèka kèng salamet. Jelas, ènggi? Èbâlina polè. Mon bâdâ è Durin Tèmor orèng sèdhâ, pas bâdâ na' poto sè ghellem adu'aaghi, pas bâdâ tarètan sè ghellem atahlili, pas bâdâ kalowarga sè ghellem ngaholè, sè sèdhâ nèka kèng salamet. Nèka mangkèn nè, Bapak Haji Nur Hadid sareng almarhumah Adima, maka duwâ' nèka kèng salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' èpangghi jhâ' salamet. Sampèyan sè adu'aaghi bhâghellâ'. Maca tahlil, maca Fatihah, èmaosaghi Al-Qur'an, pas ghi' èrebbhâi, èberri'i jhâjhân, èberri'i susu, pangajhiyân ghi' ta' marè susuna la karè gellessa ghi. Terros laèn nonton. Oto-oto sakalè, lè dhuli èberri' polè. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fa yughfaru lahum bi du'ail ahya, laulal ahya la halakatil amwat." Al-hadis au kama qal. Orèng matè nèka pabânnya'è dhusana, ca'èpon Kanjeng Nabi. Kèng mon bâdâ kalowarga sè adu'aaghi, dhusa nèka èpatadâ' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pabânnya'è salana, papadâ bân ghunong. Kèng mon bâdâ kalowarga sè ngholèn, adâ' dhusana sè matè nèka, kan? Nèka bânnè ca'na Kholil Yasin, Kholil Yasin karo madâpa' tok sè adhâbu Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi ghi' adhâbu, "Laulal ahya la halakatil amwat." Jhâ' sakènga bâdâ orèng matè, pas tadâ' orèng odi' sè adu'aaghi, la halakatil amwat, calaka. Mon tadâ' orèng odi' sè adu'aaghi ka orèng matè nèka calaka. Nèka ca'na na'-kana' santrè mantuka. Mafhum mukhalafana, mon bâdâ orèng matè pas bâdâ sè adu'aaghi, sè matè nèka bhâjjhrâ maso' sowarghâ. Allahumma. Lha nèka ontongnga andi' na' poto saè. Nèka ontongnga andi' na' poto. Kèng coma mangkèn molaè bâdâ pemahaman-pemahaman, ca'èpon ngèrèm Fatihah, ngèrèm Yasin nèka ta' dâpa' ka kobhurân, ca'èpon. Ènggi, bâdâ sè toman adhâbu sanèka. Ghulâ mon apidato è man-ka'emman bi' ghulâ èghâbâlâ. Sèttong bâkto ghulâ nèka toman ètelpon bi' orèng Malaysia. "Iyâ, dân ghulâ ngèrèm pulsa, tèngghuwâghi maso'." Ètèngghu bi' ghulâ, aèssè 50.000 HP. Pulsa dâri Malaysia, 50.000 èkèrèm ka Madhurâ, ka HP nèka maso'. Ghulâ mèkkèr, mon pulsa dâri Malaysia ka Madhurâ èkèrèm maso', masa' ngèrèm Fatihah bân Kulhu ka kobhurân ta' dâpa'? Pas malaèkat kala' ka pulsa jâ. Yâ ghâllu la, mon dhâ-padhâ maèn kal-akalan ghâllu. Gus Dur toman tanya'aghi, "Yâ, Gus, orèng ngèrèm Yasin ka kobhurân ngèrèm tahlil dâpa' apa enjâ'?" "Dâpa', jâng, Gus Dur." "Mè' èpangghi, Gus." "Iyâ, jhâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Kata sanèka, Ka'. Anapa ghulâ mè' ngangghuy hokom akal? Karna mon ngangghuy hadis, ghulâ qala Nabi, qala Allahu Ta'ala. Kapan ghubâr sampèyan èkaloppaè dhâggi'? Kapan tanya'aghi, apa yang tak tahu, dia tahu, qala èko. Bânnè kèng tadâ' hadis sè bâdâ nèka. Lah, kalau ada orang yang menyatakan bahwasanya, bhunten nèka ulama khilaf, orèng ngèrèm ponapa ka kobhurân nèka ta' dâpa', ulama bâdâ sè adhâbuwâghi. Bahkan Imam Syafi'i dhibi' apendapat, orèng ngèrèm ghânjhârân, orèng ngèrèm Fatihah, ngèrèm tahlil ka kobhurân ta' dâpa'. Mon bâdâ sè adhâbuwâghi ta' dâpa', mon bâdâ sè adhâbuwâghi ulama terjadi perbedaan pendapat, adhâbu ta' dâpa', perbedaan pendapat nèka coma è dhâlem masalah tello'. Mon bâdâ ulama sè adhâbuwâghi ta' dâpa' ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân, nèka coma è dhâlem tello' parkara. Salaènna nèka, ulama sepakat dâpa'. Sè partama, ulama sè ngoca' ghânjhârân ta' dâpa' èkèrèmmaghi ka kobhurân, sè partama, mon sè ngèrèm bânnè ana'na dhibi'. Mon ana'na dhibi', dâpa'. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kalakowan bhâghus dâri na' poto, mon ka rèng seppo, ta' osa khosos, nyalono' dhibi'. Mangkana mangkèn sampèyan sè hadir è tanèyan nè, ka'-kaka' bu-kembuk nè, ghellâ' kan ketika tahlil sampèyan maos. Ketika pembacaan Fatihah, panjhennengngan maos. Maka salaèn ghânjhârânna sampèyan èkèrèmmaghi dâ' Haji Nur Halim sareng Ibu Adimah, ghânjhârânna nèka sè èbâca nèka aghili ka rèng seppona sampèyan sè sèdhâ sacara otomatis. Aghili dhibi'. Dhâddhi, mon dâri ana' ka rèng towa nèka ta' osa khosos. Sanakin khosos nèka mon ka tatangghâ bân ka orèng laèn. Mon ka rèng seppo, ta' osa, Ka'. Jhâ' lambâ' ghulâ bân sampèyan sè onèng ngajhi kèng marghâna rèng seppo bânnya' abit nyagas. Èngghi napa èngghi? Mè' onèng Fatihah. Rèng seppo sè mangajhi. Mangkana sampèyan mon maca Fatihah, sampèyan maca Yasin, ka rèng seppo nèka ghânjhârânna ta' osa khosos. Dâpa' dhibi'. Mangkana palèng ontong sampèyan sè hadir mangkèn nèka. Ta' osa ngonjhâng terro, ta' osa ngonjhâng son, ta' osa ngonjhâng kèyaè. Kèng entar hadir bâriyâ. Ghi' èberri'i nasè', ghi' èberri'i berkat. Rèng seppona sapora. Mangkana ghulâ ghu ta' osa nangghâ' pangajiân, sangkan entar ka rèng nangghâ' pangajiân, bân. Rèwot ruwet ta' ruwet, rèpot ta' rèpot. Dhusana rèng seppona bâdâ è sapora. Ontong ta' ontong? Oke. Leddhuk jân bânnya' ghânjhârânna. Mandhâr bi' Allah bâdâ è sapora. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mon dâri na' poto ka rèng seppo, nèka langsung nyono'. Mangkana ontong mon bâdâ orèng towa andi' na' poto, pas na' potona ngartè èlmo syariat, adu'aaghi bân bâkto ta' bu-ambu. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bân bâkto èdu'aaghi. Mon lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân. Astaghfirullah li wa liwalidayya, astaghfirullah li wa liwalidayya. Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Mon embu' matè kèya, tamba'è. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Mon majhâdhing matè kèya tello'an, sebbhut nyamana majhâdhing, toro'aghi. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari, astaghfirullah. Ongghuwân rè, Ka'. Oh, saporana bânnè sè èkantos sè ècokor. Saporana, Ka', ghi. Èka kèng conto ghi, obâ. Nèka mon na' poto, tatangghâ, tatangghâ ta' kèra adu'aaghi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Pètto' ong. Iyâ, coma ghân pètto' nyombhâng tahlil mon ta' ojhân. Ajâ sè maso' akalangghâr dântè' mèkkè thok-thok, lho. Nah, dia baru maso'. Ghellâ' bun-drubun padâ ngalangghâr maèn HP. Ajâ kapan maso' ta' kèra neng è dâlem, neng è lowar, neng du-paddu. Mon tatangghâ sè nèka, ta' kèra bâdâ bân na' poto. Ajâ kapan tahlil sambi amin, asè' nèka èpèlè sè rajâ jhuko'. Amin, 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 kènè' bâjâlân. Amin, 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 kènè' bâjâlân. Amin, amin, rajâ sapa, rajâ. Aramè tersinggung, nolè sampèyan, Ka'. Ta' nèng terrossaghi, ya, mbâ' molè, ana ghulâ dhâggi'. Bhunten, èdurjân, ya, Ka', èdurjân. Mon è kanto kan bâlâmbâ' sè adâ'ân. Na' poto sè bhâkal adu'aaghi. Lebbi ulama èkabâlâ, mon bâdâ orèng sè ngoca' ta' dâpa' ngèrèmang ka kobhurân, ulama sè khilaf sè ngoca' ta' dâpa', ulama sè khilaf sè adhâbu ta' dâpa', mon sè adu'aaghi bânnè pottrana. Mon pottrana, dâpa'. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Aw waladin sholihin yad'u lahu." Na' poto sè soleh. Yad'u lahu, sè adu'aaghi ka rèng seppo. Ca'èpon ulama, soleh, as-soleh laisa biqayyid. Ana' nèka ta' kodhu soleh. Makè ta' soleh, makè mellèng mon adu'aaghi rèng towa pagghun dâpa'. Paham, ngghi? Ngghi, makè ta' paham lagi lèkas marè, Ka'. Malem nèka molè ghulâ ghi' ngèsèna muslimat jemput. Sè nomer 2, ulama sè khilaf ta' dâpa' ka dâlem kobhur, orèng ngèrèm Fatihah, orèng ngèrèm Yasin, nèka mon ta' èbâca ka kobhurânna. Kèng mon èyèddhâ' ka attas kobhurânna, dâpa', Ka'. Dâpa'. Nèka bâdâ hadis, è kamma neng kètab I'anatut Thalibin. Kanjeng Nabi nèka pernah tapangghi bân duwâ' kobhurân, sè duwâ' kobhurân nèka èssèna è dâlem èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi pas ngala' pappana korma, èsèbâ' dhâddhi duwâ', pas ètaccekkaghi ka kobhurân. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Salama pappana korma rè ghi' becca, ghi' ta' kerrèng, maka sèksa è dâlem kobhur èparingan kalabân tasbihna duwâ' pappana korma." Kan sanèka, setiap sè odi' è dhunnya nèka kan maca tasbih ka Allah. Subhanallah, subhanallah. Kabbhi makè bu-tombuwân sanèka. Mangkana Allah adhâbu, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Setiap parkara odi' sè bâdâ è dhunnya nèka maca tasbih ka Allah. Dhâddhi orèng sè è dâlem kobhur sè duwâ' nèka bi' Kanjeng Nabi èberri' pappana korma. Pappana korma nèka salama ghi' odi', salama ghi' ta' kerrèng kan maca tasbih. Subhanallah, subhanallah. Kanjeng Nabi adhâbu, gara-gara tasbihna pappana korma rèya, pong pappana korma rèya ghi' ta' kerrèng, orèng sè matè è dâlem kobhur sèksana èparèngan bi' Allah. Pappana korma, Ka'. Pappana korma, Bu', bisa marèngan sèksana orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, bâ, jheng-manjheng kong-nèngkong è attassa kobhur, Fatihana ta' dâpa'. Kor nèngkong maca Yasin, bânnè nèngkong akemmè, ghi. Nèngkong maca Qulhu. Pappana korma saos dâpa' ka bâbâ, napa-napa polè ana' jheng-manjheng, napa-napa polè tatangghâna maca Yasin bân malem Jum'at bân malem Salasa ta' dâpa'. Jhung dâpa'an polè, Ka', èngghi. Mangkana bi' ulama, ghulâ bân sampèyan bâlâmbâ biyasa mon nyalasè ka kobhurân, pan molèya kan mettèk bâng-kembhângan, paètèccekkaghi è orona. Èngghi napa èngghi? Èngghi bâdâ hadis sè bânnè kor mettèk. Lakar Kanjeng Nabi, namen pappana korma. Ghulâ bân sampèyan kan ta' andi' pappana korma, ya apa bhâi sè odi' pettèk tèccekkaghi. Mangkana mon aberseyan kobhurân, rebbhâ sè èbersè'è nèka è lowarra kobhurân. Mon è attassa kobhurân jhâ' pabersè, jhâ' dhâbu. Dhâddhi, usaha'aghi kobhurânna bângaseppona sampèyan ètombuwi bu-tombuwân è attassa kobhurânna. Ma'lè bâdâ bu-tombuwân sè maca tasbih, sè kalabân tasbih nèka sè è dâlem kobhur nèka kèngèng rahmat bân kèngèng rèngan upama èsèksa. Paham èngghi? Mangkana mon sampèyan andi' rèng sèdhâ, kobhurânna nèka, è attassa kobhur nèka tamennè, tamennè kembhâng. Sè nè'-kènè'an, coba tamennè bungkana jhântè èngghi. Bungkar kobhurânna manabi. Bâng-kembhângan, Ka', lho. Dhâddhi, mon èbersè'è kobhurân nèka, kosar kabbhi paghântheng, kèng mon rebbhâ sè bâdâ è attas kobhurân jhâ' li-ghuli. Jelas, èngghi? Pon. Sè nomer tello', kènga'è, Ka'. Sèttong èngghi, duwâ' èngghi, tello' èngghi, tanya'aghi, bâ, ta' tao sakalè èngghi. Sè nomer tello', ulama sè khilaf, ta' dâpa' orèng ngèrèm Yasin ka kobhurân, sampè' Imam Syafi'i adhâbu ta' dâpa', nèka mon ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, dâpa'. Makè Imam Syafi'i adhâbu dâpa'. Mangkana nga' pangajiân nè, ghellâ' maca Fatihah, maca Qur'an, maca tahlil, mangkèn bâdâ pangajiânna. Dhâggi' pas ètotop kalabân du'a. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Lha nèka, mon ètotop kalabân du'a, makè sampèyan mangkèn lo' manjheng è attas kobhurân, makè sampèyan bânnè pottrana almarhumin sè èdu'aaghi, mon ètotop kalabân du'a nèka dâpa'. Jelas, èngghi? Pon, sè partama, ulama sè adhâbu ta' dâpa', mon bânnè pottrana dhibi', mon pottrana dhibi' dâpa'. Sè nomer duwâ', mon ta' ètèngghâ' ka attas kobhurânna. Mon ètèngghâ' ka attas kobhurânna, makè bânnè ana'na dâpa'. Sè nomer tello', mon ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, makè la sampèyan mangkèn bâdâ è tanèyan, bânnè entar ka kobhurân. Sampèyan bânnè pottrana almarhum sè èsalameddhin, bânnè. Kèng mon ètotop kalabân du'a, dhâggi' sè èmaos ghellâ' nèka dâpa' kabbhi. Mangkana mon sampèyan maca Yasin malem Jum'at, mon sampèyan maca tahlil malem Jum'at è compo' bâng-sèbâng, ghuru èkhosos, tatangghâ èkhosos, marèna bi' sampèyan totop kalabân du'a. Ma'lè pamaosan nèka ta' mangmang polè dâpa' ka dâlem kobhur. Ta' onèng, ta' sè adu'a, kaulâ ta' apal du'a adhing sampèyan ghi' bhuru kassa'. Mon ta' apal sampèyan du'a, ta' osa ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Paham, Ka'? Ta' osa ca' Arab. Ketika sampèyan parè maca tahlil, maca Yasin, la, pas dhâr-nyandhâr, pamèrèng, koncana lè temmo jhâ' ta' tao bi' malaèkat. Iyâ, saghellâ' la. Pas angka' tanangnga, "Pangèran, kaulâ sè maca Yasin bân Qul Hu ghi' bhuru kassa' èkèrèmmaghina ka emba, ka ghuru, ka rèng towa." Padâpa'aghi, sènga' lho. Malaèkat akoto' jhâng sèttongnga. Ètarèma, Kè. Sèttongnga nyambit tapok marè. Iyâ, mon pas èberri' sènga' ka Pangèran ka'ènggi. La adu'a, "Ya Allah, padâpa'aghi, Pangèran. Ka'dinto pamaosan èkèrèmmaghina ka bapa', ka embu', ka emba sanèka." Ènggi, dhigghâl ta' osa ca' Arab. Sè pentèng totop kalabân du'a. Karna Pangèran nèka ngartè kabbhi, bhâsana apa bhâi ngartè. Karo kaulâ bân sampèyan karo ngartè ca' Madhurâ tok, ghi. Pangèran nèka ngartè kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana, torè du'aaghi bângaseppo sè sèdhâ, torè kènga'è kalabân cara èdu'aaghi, kalabân cara èyaholè kadhi mangkèn. Maka ketika èyaholè kadhi mangkèn, rèng seppo sè ampon adhingghâl dhunnya bi' Allah èpasalamet è alam barzakh. Amin, Allahumma. Bân polè para bapa', para ibu, Bapa' Dahlan mangkèn nèka abâdhâ'aghi pangajiân nèka bânnè dhiddhi' biayana. Tèro patto' bârâmpa nèka. Ènggi, laèn sound system, laèn kameramen, laèn konsumsi. Cuman, ketika bâdâ kalakowan ibadah, setiap dhunnya sè èpakalowar, nèka bi' Allah ta' kèra èpaèlang parcoma. Mon parlo, ghântèna ta' kèra sampè' ka akhèrat. È dhunnya bi' Allah bhâkal èghântè. Èngghi napa èngghi? Buktèna. Rèng Madhurâ nèka kabbhi kan amolodhân, èngghi? Rèng Madhurâ nèka adâ' sè andi' lako. Mon è Jhâbâ orèng kan alako bân arè. Madhurâ kamma lako. Ngarè' jiyâ karo lakona. Bân taon amolodhân. Sakalè amolodhân, biayana ranjhâng. 5 juta, 6 juta. Kèng bân taon bisa amolodhân ètto. Bâdâ rèng Madhurâ marghâ amolodhân pas nagina juwâl tana. Bhunten, bâdâ rèng Madhurâ marghâ amolodhân pas bânnya' otangnga. Bhunten, bi' Allah jân barokah. Padahal molodhân nèka biayana bânnya'. Lebbi è Madhurâ berkat jâ ranjhâng. È Facebook bâli rowa. Bâdâ berkat nya' lettèk sajârèghânan nèddhâng, deh. Bâdâ berkat kapan èpèkol tèghâl buwâ ghentang, sè mèko. Kèng coma bhunten rèng Madhurâ nèka, polana urusan ibadah. Rèng Madhurâ nèka mon urusan ibadah ka Allah nèka ta' ghung-tangghung. Biaya nèka ta' èkarèna, Ka'. Mangkana rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpabarokah. Kaulâ serrèng ngabâlâ acara man-kamman. Rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpalaèn dâri dhisa-dhisa laènna, dâri tempat-tempat laènna. Bi' bâri'eng è lowar Madhurâ nèka bâdâ panyakèt nyamana corona. È Madhurâ karo ngèdhing berta. Bâdâ rèng Madhurâ sè èteppa'è panyakèt corona? Tadâ'. Mon è corona aghi makè compo' bânnya'. Sè bi' corona? Tadâ'. Bânnè kèng sombong, Ka', bânnè takabbur. Tahaddus bin ni'mah, asokkor ka Allah. Abâ' èpasalamet rèng dhuli tèmor nè, mandhâr terrosa salamet. Amin. È Jhâbâ, marghâna corona, Jum'at prèi. È dhuli tèmor bâdâ Jum'at prèi? Adâ'. Adâ' sè prèi. È Jhâbâ, masjid ègembok, èkoncè labângnga. È dhuli tèmor bâdâ masjid èkoncè? Adâ', cè' masjid tadâ' labâng mangkèn. Padâ bân sè è Durjan. Èkoncè. Èkoncè adâ' remma mangkèn. Tapè justru nèka dhâddhi jhâlân barokah, Ka'. È Jhâbâ, berapa daftar, berapa ribu daftar orang meninggal karena COVID-19? È Jhâbâ nèka apolowan èbu sèdhâ marghâna corona. È Madhurâ, bâdâ orèng sèdhâ bi' corona? Adâ', cè' Madhurâ kapan sèdhâ bi' corona, èbuntu' bân plastik makè dokter pèhè cacca' bi' rèng Madhurâ. Iyâ buru coronana tako'. Tangkè rampènang ri'-bâri' sanèka, pèhè èbuntu' bân plastik makè dokter ètetta'a. Iyâ, pas ta' abâli kèya jâ dokter. Pas adâ' sè bi' corona ghi. Èlaong compo'. Iyâ, ter dokter bân polisi dâri Bhângkalan. Èngallaghi perang sèlèng bi' rèng compo'. Iyâ, ta' abâli kèya buru coronana, Ka'. Bhunten, nèka kaulâ bânnè kèng anu, ghi. Kèng ghi' buru bânnè kèng anu panyakèt, bhunten. Nèka kèng tahaddus bin ni'mah, Madhurâ bi' Allah èpasalamet, mandhâr terrosa salamet. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana rèng Madhurâ nèka nodhi' èsaè kabbhi. Rèng Madhurâ nèka lakona ghusara, Ka'. Pèssè ta' andi' bânnya', kèng rejhekkèna bi' Allah èpabarokah. Orèng è Jhâbâ nèka soghi, koca' soghi, soghi ongghu, andi' hotel, andi' pabrik, andi' apartemen. Obângnga nèka iyâ bâng miliaran. Onèng miliaran sampèyan. Mon kabili cendhul ngambâng dhuli tèmor nèka. Rèng Jhâbâ nèka pèssèna miliaran, andi' hotel, andi' pabrik, andi' gudang bânnya'. Kèng makè la bânnya' pèssèna, tor kadhâng rejhekkèna ta' bânnya'. Èteppa'è panyakèt komplikasi, ko' sapè nyegghâ, ko' embi' ta' bisa, susu ètè lo' bisa, bâdâ kencing manis, èberri'i wa'-buwa'an ta' bisa, bâdâ kolesterol. Kaulâ bân sampèyan rèng dhuli tèmor, ta' andi' lako, ta' andi' pèssè. Kèng rejhekkè bi' Allah èpasamporna. Apa sè lo' maso'a, Ka'? Èangka'è ko' sapè. Haram karo pèrèng, sè ta' lowang. Èberri'i ko' ajâm, èkèl-kèl. Èkèl-kèl ditolak. Pan marè èkèl-kèl èbuwâng tolaknga ka tanèyan. Kocèng ta' endâ', Ka'. Bersè ghâllu. Bi' kocèng karo ciom pas nyèmpang, kocèng agrunggung cè' saranna kana'. Adâ' sakalè. Èangka'è satè, ngaghi' buru. Bânnè karo satèna sè èkakan, palappana pas èlap bânna sè endâ'. Pèrèngnga padâ bâ' ka dâlem langsung èbâ' ka lomari, nyambu marè èkoraè bi'. Èngghi bersè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Samporna ta' samporna? Samporna, ta' andi' pèssè, ta' andi' dhunnya, kèng samporna. Sala pèkkèranna tennang. Alako beca' è bâlika, alako beca' è Sampang, panompang ta' nemmo. Èdhâ beca' dhibi', ngèdhâ. Padahal tèdungnge beca' nèka malarat, sokona è attas, cèlèka è bâbâ, mè' ngèdhâ. Tennang pèkkèranna, Bu. Lah, orèng soghi è Jhâbâ ro sè meddhem sèng malemma kol 9, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 2 ta' marè. Mèkkèrè debit, kredit, saham. Kaulâ bân sampèyan napa sè èpèkkèr? Mangkana tennang. Napa-napa polè kèng pas marapa kalèncang, jhâ' nèko pangajiân ngèdhâ. Ongghu-ongghuwân toron jhâ' jâgâ iyâ. Iyâ, mè' ta' ngèdhâ jhâ' tennang, Ka'. Terro kadhâng sè andi' pèssè nèka ta' ngèdhâ. Ternyata pèssè ta' bisa mellè ngèdhâ. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè kèng ngèdhâ èdho. Amin, Allahumma. Syukuri ngèdhâ, Bu. Bânnya' orèng sè lo' bisa ngèddhâ. Kaulâ bân sampèyan nèka ta' osa aobât, ngèddhâ tok. Kè'-lakè'na padâ, khotib maca khotbah ta' ollè saparo, ongghu bâllung kalè è bâbâ nè. Sè ajunan ngèddhâ. Barokah. Èngghi napa èngghi? Orèng ghi-soghi nèka sè mon terro bhunga malarat, Ka'. Entar ka Bali, berlibur ka Singapura, ka Malaysia, terro kadhâng abi' atosan juta, sè terro bhunga. Rèng Durin Tèmor, ghâmpang bhunga. Èngghi napa èngghi? Tatangghâ mokon dâman, èonjhâng, entar. Molè, èberri' amplop. Aghâr sè molèya. Dâpa' ka roma tadâ' orèng, ka seppèna lèng-ngalèng pas èbukka' laonan. Ètegghu' essèna 5.000. Ghâjâ' bhunga sè 5.000 jâ, Ka'. Sampè' èciom, "Alhamdulillah, ollè 5.000, ya Allah." Arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi' ollè cahaya èko. Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa. Yâ, orèng ghi-soghi nèka 100.000 tadâ' pa-napa. Ghulâ bân sampèyan 5.000 bhunga luar biasa. Èngghi napa èngghi? "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim." Kor iman ka Allah, èberri' sakinah, ma'lè sajân atamba iman kaulâ bân ajunan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala ontongnga polè ka rèng Durin Tèmor nèka bi' Allah èpasalamet dâri panyakèt ra-sara. Èngghi napa èngghi? Lakar ta' andi' pèssè, lakar ta' andi' lako, kèng èpatennang, rejhekkè samporna, pas bi' Allah èjâgâ dâri panyakèt sara. Orèng è ta-kotta sè ghi-soghi, ro, Bu, sè pèssèna miliaran, Bu, ghâjâ' panyakèt. Cè' è kanto nyamana dâgghâ' ta' èkèdhing berta. Vertigo, nèka sè palèng ringan nèka. Lha bânnè kè' cètak mènè kotta nèka vertigo. Gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah, ètap dârâna. Kanker kronis, tumor ganas, diabetes, jantung. È kamma è Durin Tèmor bâdâ panyakèt nyamana nga' ka'iyâ? Adâ' sè nyama nga' ka'iyâ mon panyakèt è Durin Tèmor. Jhâ' ta' toman èparèksa'aghi. Dhâddhi dâ' nyamana panyakèt, dâ. Otabâna karo tapegghâ', ta' tao jhâ' paru-paru, jhâ' jantung, dâ. Kèng la tapegghâ'. Pèkè' cètak, jhâ' vertigo, jhâ' migrain, ta' tao. Ta' tao jhâ' kèng kolesterol, apa asam urat, kèng la jhâ' mon jâgâ ngrènyèng kabbhi, jhâ' bettès. Iyâ, karo ngrènyèng jhâ' panyakèt, jhâ'. Nyamana ngrènyèng. Panyakèt apa tao jhâ' ngrènyèng, nah. Ambo giring-giringan. Iyâ, ta' wet-ruwet, apa bhâi panyakèt kèng la pas nyagas kabbhi tambhân. Ta' kè' cètak, ta' kè' tambu, ta' kè' soko la pas nyagas. Ta' wet-ruwet. Tennang ta' tennang? Senneng ta' senneng? Senneng maghi panyakèt, ta' kèr-pèkkèran. Jhâ' ta' tao ka nyamana panyakèt. Orèng sè ghi-soghi rowa mon kadhung sakè', posang, Ka'. Èghibâ ka Karangmenjangan, ta' bisa. Ngallè ka Jakarta, ta' bisa. Pinda ka Singapura. Mon rèng Durin Tèmor, ta' wet-ruwet, pala sara è Madâjâ, yâ ndè ka Malao. Dâpa'. Dâpa' ka Malao, matè. Tennang, ya Allah. Tennang ta' tennang? Pramèla dâri ka'dinto. Mandhâr bi' Allah kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè pagghun semma' ka Allah dâlem rangka ibadah, insyaallah bi' Allah èjâgâ. Mangkana dhâddhi malem mangkèn, meskipun biaya bânnya' sè èpakalowar, meskipun biaya bânnya' sè èkorbhânnaghi, tapè sadhâjâ ta' èlang cuma-cuma, sadhâjâ ka'dinto dhâddhi ghânjhârân sè èkèrèmmaghi dâ' almarhumin almarhumat dhusana è sapora. Bân bi' Allah bhâkal èghântè'è sè lebbi bânnya'. Sadhâjâ keluarga Bapak Dahlan bân sadhâjâ sè hadir, bâjâna asarèn sampèyan mangkèn. Bâjâna istirahat dâri lessona lako dâri sabâ, tapè ghi' nyempattaghi hadir ka kanto. Èdu'aaghina, sè hadir mandhâr tekka hajat kabbhi. Amin. Karna mangkèn acara nèka sukses bânnè marghâ ghulâ dâteng. Ghulâ maghi dâteng, mon sampèyan tadâ' hadir, haram burung pangajiân. Dâteng ghulâ jhâ' ngajhi dâri Durjân, pas sè hadir adâ' sakalè. Ghulâ pas pagghun apidato, "Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah." Rèng jhâ' lao' pas ato'-koto', ta' bârâs kok. Apa sapa kotak? Sè nga' ngantok tellor, Bu. Dhâddhi mangkèn sè mahadir nè, sampèyan nè, mangkèn la ojhân. Alhamdulillah, pagghun bânnya' sè hadir, acara pagghun samporna ketika dinto. Mandhâr bi' Allah kasampornaan ka'dinto, bânnè karo è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ ajunan pagghun dhâddhi orèng samporna. Amin. Allahumma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Asal. Minal. Coma Allah sè kobâsa, sè bhâkal odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama'a manossa, pastè ghi' bhâkal bâdâ akhèrra, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa. Astaghfirullah Rabbal baraya. Minal khataya, Rabbi. Ilman wa waffiqni. Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah, abâli polè. Towa bân ngodâ tadâ' èpèlè, amal ibadana èghâbây lè-ollè, amal ibadana sè èghâbây lè-ollè. Rabbal baraya. Rabbi zidna ilman wa waffiqna amalan. Semoga kalabân hadir ka acara haul, kaulâ ajunan mèreng asmana almarhumin almarhumat sè bâdâ è budi nèka bisa'a aromasa ka abâ' dhibi', jhâ' abâ' nèka bhâkal matè. Ngghi. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kafa bil mauti wa'idha." Èghâbây mau'idhah nèka, enga' ka patè nèka cokop pastèna. Makè ta' osa nangghâ' pangajiân. Kèng sayangnga kaulâ bân sampèyan ta' toman enga' ka patè. Enga' ka kèr-pèkkèran pangaterro ta' dâ'-padâpa', pangaterro ta' dâ' rè-marè. Marè sèttonga bâdâ polè, terro HP, HP-na bâdâ terro sepèda, sepèda ollè terro mobil, mobil ollè terro trek, trek bâdâ terro bis. Bilâ sè marèya? Èngghi napa èngghi? Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, tapè jhâ' sampè' kaloppaè akhèrat. Polana ghulâ pidato sanèka sampèyan pas ambu sè alako. Lagghu' ghi' lagghu' pas moter tasbih è langghâr molaè sobbhu sampè' dhuhur ta' ambu sakalè. Enjâ' mattowana ngoca' dâri tèmorra tanèyan, "Poter tasbihna, Cong, mon lapar kella tasbihna, jâ." Alako, pasemangat, kèng jhâ' sampè' loppa ka ibadah, karna kaulâ ajunan è dhunnya coma ngampong lèbât sakejjhâ', sè bhâkal abit è akhèrat. Kèng tor kadhâng manossa nèka bi' napso ètèng-bhântèngngaghi. Bânnè karo èghibâ, ètèng-bhântèngngaghi. Mangkana manossa nèka lahir tanangnga marghâ. Anapa sabâb? Manossa nèka andi' tabi'at terro ngadhibi'na, terro nya'-bânnya'na, terro dhi'-dhibi'â kabbhi. Mangkana bâji' nèka lahir marghâ kabbhi tanangnga. Mangkana mon ta' kalèro, ketthang bân manossa nèka sara'an manossa. Ketthang mon nemmo gheddhâng sè massa' sèttong, sè massa' èkakan ketthangnga buru. Kèng mon teppa' ka rèng dhunnya, sè massa' èkakan, sè matta èpèkol è karpet. Oke. Pramèla dâri ka'dinto, kèng mon sambi enga' jhâ' abâ' bhâkal matè, bhâkal abâli ka Allah. Sè aslina, dâ' bhidhâna, soghi bân malarat, manossa nèka panta matè dâ' bhidhâna. Èngghi napa èngghi? Pasoghi'i sampèyan. Pabânnya' mobilla. Mon parlo, ngobu maghi bându' mobil. Kapan matè, ta' èangghuy mobilla, Ka'. Pagghun kathèl sè paraddhu. Mangkana mon sampèyan mangkèn long-molong mellè Avanza ta' kowat, mellè kathèl bhâi. Lha kathèl nèka bân Avanza, Avanza nèka enga' mangkèn bensin èpatadâ'â. Madhurâ bân Bali percobaan, bensin èpatadâ'â. Avanza nèka rè pèkkèran, Ka'. Mon sè nyama kathèl nèka napa-napa polè karo bensin tadâ'. Makè pom bensin èpaghemmet, ta' kèra pèkkèran mon kathèl. Kon la sè mèkol pakanè pakennyang, pas roko' è Ji Samsu, haram makè mènta ngalto'-ngalto' èngghi. Mon tampes kèpessaghi bi' sè nyetir èngghi. Adâ' bhidhâna, Ka'. Soghi bân mèskèn nèka tadâ' bhidhâna. Napa sè bhidhâ? Sè bhidhâ è napsona ghulâ bân sampèyan nèka. Napa bhidhâna? Kèng napso èlong-polong kabbhi, padahal belum tentu kakakan, belum tentu paraddhu. Mon parlo matè ta' terro sah, èkatokar bi' na' poto. Èlong-polong kabbhi. Mangkana Kanjeng Nabi maènga', "Maluka ma qaddamta, wa malu warithika ma akhkharta." Kènga' rèng dhurin, sè asli dhunnyana sampèyan, sè èsadheka'aghi. Mangkèn bi' Pak Dahlan, nèka sè dhunnya Pak Dahlan. "Wa malu warithika ma akhkharta." Kèng mon sè èlong-polong sè èsabâ', bellum tentu terasa. Andi' obâng 100.000, 80 èbâghi ka masjid. Karè bârâmpa obângnga kaulâ bân sampèyan? Bhunten, karè 80, Ka'. Lho, bhunten, bhender ghi' bhuru. Secara tampa' katèngal karè 20. Aslina sè dhing sampèyan pagghun karè 80. Karna sè 20 bellum tentu dhing sampèyan. Èkabelli kocca sè 20, dhâddhi garbhâk. Èkabelli roko', dhâddhi kokos. Èkabelli bakso, dhâddhi good morning. Good margut mattoneng koneng. Kèng sè 80 sè èsadheka'aghi nèka ngambâ' è akhèrat. Pas ngoca' 80, "Kuntu shaghiran fakabbartani." Engko' jhâ' nè'-kènè' marghâ èsadheka'aghi dhâddhi rajâ. "Wa kuntu faniyan fa abqaitani." Engko' jhâ' aslina ta' maso' ka akhèrat 80, marghâ èsadheka'aghi maghi ka sowarghâ maso'. Dhunnya nèka ta' maso' ka akhèrat. Bâdâ rèng ngalè kobhurân nèka. Parajân, Ka', parajân. Arapa, Lè'? Avanzana tako' ta' buwâng. Adâ' mangkana dhâbuna Kè Syair, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol." Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol. Mon ta' ontong rèng towa matè, bi' ana' bânnè èkèrèm Yasin, èpèsoè dâri dhunnya. Ta' kèra marghâna papa jâ lambâ' ta' èbâghi ghi' odi', ta' la tokar, adâ' remma. Sala dhunnyana èkala', emang ta' èkhosos ghi'-ghi'. Mandhâr kaulâ bân sakan teppa' ka sè salamet. Amin. Bhunten, palebur ka dhunnya, karna dhunnya nèka sarta ibâdâ. Mon ta' andi' dhunnya, kaulâ bân sampèyan ta' bisa abângon masjid. Pabânnya' dhunnyana, pola bisa hajji. Kèng jhâ' sampè' èkaloppaè bahwa dhunnya bânnè sakabbhina. Kaulâ bân sampèyan bhâkal abâliyâ ka Allah. Insyaallah, kor sambi enga' ka patè kaulâ bân sampèyan ta' cè' leppessa, ta' cè' nyèmpengnga, lo' cè' santang napso sè aghuli. Insyaallah, ghi' dhâddhi orèng saè, dhâddhi orèng bhâghus. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Èngghi, sajjhâm pas. Terros. Nah? Ya, bisa ngonjhâng polè. Ten jhâ' kaulâ ngibâ jas mangkèn. Jas hujan. Kaulâ pangajhâr nèka mangkèn nyama hujan. Mungkin tadâ' alangan, kaulâ pagghun hadir. Ngibâ jas hujan. Aslina mangkèn nèka kaulâ pangajhâr coma è dhuli. Pas bâdâ orèng matè è Nyowates nèka to'-bento' man-ngoman. Ta' nèng bhunten sampè' tahlil è sabâ' bâdâ murid pon kaulâ hadir. Mangkana ghi' bâdâ jhâ. Kan kaulâ sepeda. Ghellâ' pagi dâri Mekkasân, langsung pas ka Nyowates, pas ka kantor. Lagghu' ngallè karobâtan. Bhânar sanèka, mangkana è roma ana' kaulâ abit sè andi'-andi', Bu. Ma' ka rèng dhulin tèmor, pas ta' ngartè, terros, terros, ya. Cè' bâdâ bentang binè sampèyan, Bu. Terros. Sanaos sakejjhâ' parpangghiyân, mandhâr dhâddhiyâ kasaèan bân ngibâ kamanfaatan. Amin. Èngghi, nèka mon sampè' ojhân polè, nèka kaulâ èpèsoè bi' sampèyan. Kaulâ makè apidato sampè' kol 2 ta' kèra molè sampèyan. Palèng karo ngèdhing. Kèng bân dâpa' ka bengkona mon pas sampè' polè ojhân, kaulâ pas èpèsoè. Ta' kèra marghâna colong ta' Holil cè' abit, deh. Ta' la PKP molè. Dâ' remma ta' pas colong Holil sè ècapo' èngghi. Nyo'on sapora, Ka'. Meskipun sèttong kabupaten, laèn kecamatan, tako' laèn kebiasaan, tako' laèn tradisi, tako' laèn bahasa. Tako' ca'na rèng Durjân la èanggep sopan, ka rèng ka'dinto kalèro. Tako' ca'èpon dhân kaulâ la bhendher, dâ' sampèyan sala. Nyo'on sapora èngghi. Sadhâjâ. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', asli ombâr dhâri kabudhuwân bân kaèndhângan. Nyo'on sapora'aghi bân nyo'on palerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', asli fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapora'aghi sadhâjâ, Ka', ghi. Bu, sapora'aghi. Tako' bâdâ bahasa kaulâ sè bâk nyinggung sampèyan, Bu, ghellâ' sapora'aghi. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan. Ta' man-toman èngghi. Mandhâr ngibâ kasaèan. Sapora kabbhi, mandhâr bi' Allah tapangghi laèn kasempatan, dâlem kabâdâ'ân sehat, bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila shirathil mustaqim. Nah, pas tutup. Oh, pokok tutup, Bu, tadi pas tutup. Asline compo' kaulâ lo' teman nutup, tokang buka' medho'. Pengajian ro, Ka'? Tokang macana Fatihah tok. Sakèng kanto nèka ontong èjâgâ pidato. Di roma lo teman èjâgâ pidato. Ngèrèng, alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن الكريم وما شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة الروح حجي نور حليم بن عبد الرحمن، وإلى حضرة الروحاتهما وفروعهما وأهل بيتهما وأهل سلسلتهما وإلى جميع من انتسب إليهما عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعل ثواب ذلك وما تصدق أهل هذه البيت فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، وبراء لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا سيد المرسلين وعلى ربنا تقبل دعانا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.